ให้เราโซมังูว่างหาเลยล้มต่อไป MIZO Film Award สังนิสมนิปงา nominees Best Actress เตลเวนังอูเอารินดานะสิรขันประคัดนะอันนี้โดนไงอินที่กันทันนะเองพอจะนี่เสกันจูรี่เตะ decision นี่เส MIZO Film Award สังนิสมนิปงา Best Actress จูตรงไหนกันรินอันว่าเอาริงเราเวRosie Lalram Thangi Mola Laos Moli Ani no ma Kava pull over. Ma sabihin, doon din hun min try klinga damna le sila chamin petu. Patihan to fucking umrose. Hey award ka doon tina. Late lang picture. Mula last muli ka thop pwede hao zong zong. Inzar liao liao aniya abik tekin pamapuya min puya kay mga kathayna min paulan sa kavangin na tinlong leti takzitin lom tu kasoya chuan film industry kalu chan tiya changa tuntlenga kathopui fel tak tak te director kan cast and crew te hei hi inzar liao liao ani ti min lau sha sak ula chuan kachung te min support ma le kachan te kan khwa mi pui sia halam te in zawain thilung le ti takzatin lom thu ka soya chuan he award MIZO Film Award was say to entertainment of Society of Mizoram te level 0 se kalome Tui vo oi lau ngal ve ila te te ya ano ministry te kalau chau le teu khongai takin sang sangi MSc valalom omi le zwali om mani mai an mel chalom dro enge ka zong chu an vai hang ka interview vek to mole tatakina Rosie zan ina hianin hey MIZO Best Actress sang hi somni panga ilata ni kum khan sang sangina la enge shil du inai enge kasi kava full of hey tu ta tursin karon lalet don hela ma MS na soy venge ngay
karon su pui don. An cha che cho lomboka na kumla ma chuanin anin el na viau el ni lau el ni el na viau turanga yang kan lom lu tu ke MIZO Film Award sang ni som ni panga Best Supporting Actress nominees te ilo thirang. Best Supporting Actress nominees Tetsu Angayi 611 Ihar sana Tetsu Min Shilvek Thea Hingay midang papan Betty Mar Zamzamipa Ima ko ang ito avanga manirila range hangkal sanjuk katenzo Debbie Keima Swaloma JCB Officer chu shi ser thapoka zin sute fight talk in athar lai I fight Esther Hadasi Ralte Molalavs Molly Nang tsau hikan ay chuni nito Tung tutsalala Louis Silo Darthalang In lapasi Tsungro kurung inni ka Inni itet mil Babes ka lang. An shathom le maya rin kan nayem. Ole MIZO Film Award sang ni som ni panga Best Supporting Actress latu chu Louis Silo da thalang ani. Nominees nga kalangan iti kasyad. Tira ka melom dan. At sanso, kain ring laulo to ka film industry ayan kaluna alaray lawa. Tuaning ko ngayon sir, Johnny Milaw din po'y tayang em. Hey, award la thay ding muna ka din. Ding thay tura min siyam tu. Patyan ne na, masabarin raw puy na omse. Tuanin, dar talang casting crew, producers, le director te, kan costume designers le beauty partner te, zunga lom tu kasoya he, hun chatak kan san laya min siam sak avang le chan chatak tak ka siam avang te in ne na thinlung tak ka thinlung chung re real very lom thu ka soi ani ka lom lu ka Fourth MIZO Film Award Best New Actress in a Leading Role nominees lo thir hawang. Best New Actress in a Leading Role nominees Tetsu Amy Fan Ai Kanupui Churuk Hey, 佢哋看唔清楚哦，都係個年少人，都係個巴西少人。 Dikiran Kay Thinlung Thontu Can stay that's there. And I don't No. Kayo mo? Mary Lalpar Liani Border Cartel kafapahi inga ma a enroll ka phalo kafapahi ron merten so no pui Mera Birin Puyi Lasiyam ni RC Kyang Te Dar Sing Puyi Kumin bro kaso my goodness Best New Actress
MIZO Film Award Best New Actress in a Leading Role lo mandong tu chu RC Khiang Te Dar Ching Hui Oh, I'm sorry, I don't pretend I don't talk as I do. Sorry. I don't really. I don't. Sarmai ka chunga hero min play tir vehicle om to min ring ama guitar sing poi character min play tir kalom tak zet sarmai kalom Sorry. Idzani ubiakate mestete paduate invain lon thuka sebe Johnny kan khoa anute apate le khubela o kan khoa milo do saktu te zong zong khalom thuka soibe Joan o Monica te ke kiete sang te rem te kalom bek Joan zani na ka champa milo shoi tu ama Atso apo hani kalom Joan kalom bek ka oi lo de oi o kalom lo tu kalom